Хуссар Ирыстоны столицӕйы уагъд цыд Галаты Борисы номыл кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд-ы» концерт. Зал йемыдзаг уыд аивады уазджытӕй. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ансамбль кӕй сӕхгӕдта ӕстайӕм сезон. Это первый концерт в этом году. Он, мы закрываем сезон. И перед отпуском, ну, плановый концерт, полная программа ансамбля. Новых номеров нету, мы подготовили программу ту же, которая была, отточили, можно сказать. Билеты раскуплены, несмотря на то, что так не сезон, скажем так, для концертов, но мы приятно удивлены, билеты раскуплены. Кафт ӕмӕ зарды ансамбль Ир тӕлмӕнтӕ балӕвар кодта национ кафт ӕмӕ зарды табугӕнджытӕн. Ансамблы артисттӕ радтой хыгъдон концерт, равдыстой сӕ хуыздӕр номыртӕ. Концертон программӕ байгом кодта ирон эпикон кафт «Симд». Уый мидӕг ӕвдыст ӕрцӕуы ирон адӕмы миддуне ӕмӕ сӕ мидравг. Ансамблы хор та сӕххӕст кодта зындгонд ирон адӕмон зарджытӕ Дзауы уӕрдӕттӕ, Мӕ Ирыстон, Ойцола, афтӕ ма уырыссаг ӕвзагыл зарӕг дӕр Проезжала конница ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хъаматимӕ кафт сӕххӕст кодта ансамблы кафӕг Коцты Григорий. Ирон кафт ӕмӕ зард сты махӕн нӕ культурӕйы иу хай. Галаты Борисы номыл паддзахадон кафт ӕмӕ зарды ансамбль «Симдӕн» йӕ артисты уӕздандзинад ӕмӕ национ кафтытӕм уарзондзинад фыццаджыдӕр дзурӕг сты культурӕйы райрӕзтыл. Паддзахадон ансамбль ма сыххӕст кодта йӕ репертуары ирддӕр номыртӕ. Сценӕйыл ма ноджыдӕр ӕххӕст ӕрцыд хӕххон кафт, афтӕ ма ӕфсымӕрон республикӕ Абхазаг кафт дӕр. Концертмӕ ӕрбацӕуӕг адӕм райгондӕй баззадысты ансамблы аив ӕххӕстгонд номыртӕй. Симды ансамблы артисттӕн сӕ профессионализм ӕмӕ аиваддзинад алкӕмӕ дӕр сывзӕрын кодта ӕвӕрццаг эмоцитӕ. Ансамбль «Симд» самый лучший, самый успешный. Я им желаю дальнейших успехов, всем здоровья, еще больше постановок, потому что нам это приносит только радость. И мы всегда рады их видеть. Хочу сказать еще пару слов про певцов наших. Хор стал вместе с Зариной Сапиевой просто ура. Намного он сделал, больше шагов сделал вперед, и их стали лучше принимать, мне так кажется. Так что удачи им всем, я желаю всей души. От сегодняшнего представления в полном восторге. Это был аншлаг. Актеры сыграли замечательно, танцоры молодцы. Эти песни, они просто вдохновляют и воодушевляют человека. Большое спасибо всем, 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 кто принимал участие в этом мероприятии. Концерты кӕронбӕттӕны ансамбль «Симд» сӕххӕст кодта сӕ хуыздӕр хореографион композицитӕй иу «Алантӕ». Йе вӕрӕг у паддзахад Алани ӕмӕ Абхазы аивӕдты сгуыхт архайӕг Саулохты Сергей. Изӕры кӕрон къухӕмдзӕгъд нӕ сабыр кодта бирӕ рӕстӕг. Гобозты Агуындӕ Коцтаида информацион рауагъд абон.